banget melesatnya. Wow, amazing. Bang, aye sedih banget, Bang. Lu kalau nangis, muka lu kayak alien. Gue ikut ke bulan nih. Mana diterima di bulan? Mau kemana lu berdua? Sawah lagi. Ini sawah lah, bengkak ah. Rabies gue. Diamlah di sini lo. Jangan Arab lo keluar. Emang gua Arab? Ngapain lu berdua? Harap maksudnya. Oh, maaf. Lo di sini lo. Bentar lagi juga lo kok. Mister Liajin, Tante Ratu. Kalau sudah panggil Ratu, jangan kau panggil Tante lagi. Kusikut nih. Maaf Ratu, ini kita bawa minuman kali aja aus. Iya, dari tadi nih ya kita dengerin ngoceh aja baik kayak burung beo habis makan cabe. Oh, itu tuh lihat bibirnya sampai meniran. Ini buahnya. Taruh aja di bawah. Lo lihat, Din. Hah? Cheers. Aming. Nah. Kuning kau. Lah ini nih. Lalu nangen kelengan ay. Nah, sena senut ha. Lo orang kasih minum apa? Ini nah hendol. Sini, sini, sini. Lu iket tuh kangkung busuk. Yang ini, pinjam gunting. Rasain lu penyihir stres. Ayo gunting rambutnya pasti kekuatannya hilang. Ini rambut wah. Apa lu gunting? Ini nana? Hah? Ini nana ada. Kuncung. Hah? Nggak bisa. Kenapa nih? Arisan kuncung. Hah? Kenapa nih lobek saat tangan gua? Nani Namira. Kuncung ah. Sihir lu udah hilang. Sekarang gantian, lu berdua bakalan gue penjarain di penjara bawah tanah. Oke, Kita berhasil. Udah Gisel jangan nangis lagi. Aduh, tuh perempuan habis minum soda api kali ya. Assalamualaikum, Bu Elis yang cantik. Pengusaha gado-gado sukses. Waalaikumsalam. Kok Umi pedagang kebaya kredit yang cetar. Meme, kamu ikutan nyanyi dagang? Iya, lagi mau belajar bisnis. Oh. Mpok sini, Dip. Mending Empok nih beralih ke usaha gua beli kebaya dengan sistem MLM yang kayak ayo jalanin, Pok. Nih, Pok, jangan sedih. Tuh, kebaya-kebayanya, Pok. Kredit, kredit, kredit. Ini nggak ada orang apa di rumah ya? Mari. Kredit. Di mari. Oh iya. Lupa direm tangan. Emang mobil. Pok, ayo mau lagi nih bulanan kredit panci. Oh iya, tadi dulu ya, ayo ambil dulu. Ih. Kredit, mau nggak? Beli 2 panci gratis 1 gayung, beli 1 gayung gratis kompor gas. Ayo udah kagak level nih sama barang-barang desa. Ayo juga udah mandi, udah kagak pakai gayung. Pakai apaan? Sendok teh. Situ minum obat. Permisi. Ada yang mau krek telur? Telurnya ada telur naga loh. Itu kayaknya kebayangnya bagus-bagus tuh. Bagus banget, Kebaya. Bang. Tuh, lihat tuh. Ini Ayi bikin dengan kreativitas dan selera yang tinggi. Waduh, ini pedagang keliling ngumpul nih. Ada hajatan apa di sini? Bang Opang, apa kabar? Oh iya, ini Bang, uang kreditnya. No kenapa no Kang Keraktor? Tampangnya kagak enak dilihat kayak pengen disambit. Dari pagi keraktor aja nggak laku. Bang, Pok, ngomong-ngomong tentang usaha jualan nih, gimana kalau mau laku, Ai kenalin ke dukun kenalan Ai di hutan. Waduh, pok, tahu nih. Ini maksudnya apa ini dukun-dukun? Kali aja tuh dukun ngasih jimat, terus usaha kita jadi pedagang bisa laku. Ya ilah si Empok. Beh, boleh ya ayah sama Mpo Umi ke sana? Ngapain? Mau ikut gak? Hah? Ya udah besok mau ikut aja, gampang. Lah iya. Nya, Beh, Gisel, Kembara, dan lainnya. Semuanya terima kasih ya udah mau bantu aku. Iya, sama-sama. Lu baik-baik di bulan. Jangan lupa kirim surat. Ya, surat. Ngechat dong. Ih, abang apaan sih? Emang lebaran ngechat rumah. Norak bener. Chat WA. Nenek nyolot. Pakai doble. Titip salam ya buat ayah sama ibu lo. Darinya juga. Maaf nih nggak bisa ngasih oleh-oleh. Iya, nggak apa-apa Kembara. Tadinya sih mau dibikin teri kacang. Aku bakal kangen deh sama sayur singkong buatan Nya. Ah, tenang aja, ntar punya email resepnya. Iya kan ya? Gaya-gayaan email. Ngechat WA aja kagak ngerti. Hati-hati ya. Cepet banget melesatnya. Wow, amazing. Bang, ayo sedih banget, Bang. Lu kalau nangis, muka lu kayak alien. Gue ikut ke bulan nih. Mana diterima di bulan? Udah, ayo sekarang kita masuk. Udah, salam sama nyak lu ya, bilang makasih. Pamit ya, Beh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jauh juga ini pergi ya. Gila nih, lu lahir, abang lu hilang. Yang kagak berhenti mikirin abang lo. Gimana nasib dia sekarang? Masih hidup, apa udah di surga ya? Ipan demen banget sama yang namanya makan. Nyawatir dia kelaparan. Tapi ada yang mau ngangkat dia jadi anak. Kalau beras sebulan habis 2 hari. Udah, jangan nangis terus. Kasihan tuh Jalani. Mukanya jadi bete begitu. Lihat nyaknya saban hari nangis mulu. Sekarang lu fokus aja ngurusin yang Jalani. Semoga nanti Samiun ada yang ngejagain. Pokoknya sekarang abang cari Samiun sampai dapet. Fotonya Samiun udah abang share di Facebook, Instagram, Twitter. Semoga ada kabar baik ya. Amin. Anaknya jangan diangkepin, ntar nggak bisa napas. Allah, ikutan pindah juga kemari. Ayo pindah, kalian juga ikutan pindah ke kampung ini. Lu yang ikut pindah. Kita mah udah ada niat pindah ke sini sebelum kejadian gempa. Lah, Ayo juga ngapain tinggal di kampung itu? Kan rumahnya udah hancur kena gempa, makanya Ayo pindah kemari. Samiun mana? Kok nggak ada? Ih, aku usah nanya. Kayak udah hilang. Hilang. Alhamdulillah. Hah? Anak ayah hilang malah alhamdulillah. Sembarangan banget kalau ngomong kayak buang sampah. Tahu lah, kagak ada prihatinnya lah. Udah cari bubarin.